Hej, Mira, Mira, będziesz dla mnie miła? Nie, no dobra. Może nie dla mnie. Dla wszystkich okolicznych ludzi, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Zabiłaś kogoś. Nie, ogólnie na dworze wrzy aż. Wrze, kurde. Piękna odmiana wyrazu. O, super piechot. Lannisterowie mają wszędzie szpiegów. No to by się zgadzało akurat. O, jest nasz ulubiony koleś od węgla. What is it, Tom? I remember that warning you'd heard from Roderick. About Whitehill's contact. Did you find anything? Only whispers. But your brother's right. Lord Whitehill. Ta, no stańcie jeszcze, póki nie przejdzie. No, trzeba było iść normalnie, kurde. Oni nic nie wiedzą na temat tego, jak nie należy wzbudzać podejrzeń po prostu. Definitely up to something. Something big. But I don't know what. Pewnie się przekonamy. The only people I'm even certain he deals with are those ironwood merchants. Lord Morgren and Lord Andros. They'll both be at the feast after Tommen's coronation today. Ej, Tommen będzie koronowany w dzisiejszym odcinku? I can't go. Szybko poszło. Marjorie's... She's not exactly happy with me right now. I've been uninvited. Couldn't Sarah help? Ask her to get you in. She'd do it, right? Don't handmaidens look out for each other? Poproszę ją. We are friends. I'm sure she'd help if I asked her. It's a good plan, then. No i przekonamy się, jaką przyjaciółką jest Sarah Flowers. Just be careful, Lady Mira. King's Landing seems to have it in for you. Dobra, dzwony już biją, trzeba się pospieszyć. No tylko wątpię, czy Sarah będzie chciała mnie wkręcić po prostu. Super przycięcie jak zwykle. Brawo Telltale, brawo Telltale. Wielka ucieczka. The Great Escape. No to właśnie, jak ja sam ucieknę. No, mam nadzieję, że nie będę musiał nikogo zabić po drodze. Jest Finn. Chyba, tak się nazywał. Tak miał na imię. Nie, to nie ty. Dobra, zazwyczaj o więźniów się nie dba. Aż tak dobrze. Więc no nie ma co się dziwić, że mówią, że pewnie i tak zamarznie, to możemy go zostawić. No ale przez to właśnie, że go zostawili, on ucieknie. Coś mi się wydaje, że Finn podejdzie zaraz do drzwi, otworzy je i będziemy po prostu uciekać. Ale uwaga, bo wreszcie mam okazję posterować Segaradem. Super! Normalnie w grze się nie spodziewałem tego, że jednak będę mógł coś zrobić, oprócz wybierania dialogów tylko. No i quick time eventów. Dobra, tylko piasek. Tutaj tylko wiadro pewnie. Must be the latrine. A, latryna, tak? Sticking around to use it. Okej, dobra. Cebulki, powiadacie. Onions and crab apples. At least I won't starve to death. No i to bym zabrał ze sobą, jakby co? Ej, może to jest miecz? Czy to był, kurde, miecz? A, rusty trowel. Pick up, oczywiście. Wszystko się przyda. Dokładnie. Z wszystkiego można zrobić użytek. No, czekaj, to można podpalić jakoś pewnie. Co my tu mamy? Spójrzmy na drzwi. No, open? Nie, dobra, czekaj, spróbujemy open od razu. Jak się uda? No raczej. No ale okej, mamy tutaj zawiasy, więc tak. Push. Zobaczymy, co da push. Nie powinien nic dać, tak na właściwie. A, w ten sposób. No nie, Gareth, nie, to się nie mogło udać. A jednak. Kotter, nie Finn. I heard him talking. You're to be executed in the morning. What about Finn? A Finn to był ten drugi. Or don't want to. They think he's covering for you. Some are even saying he helped you do it. Oj nie, to nie dobrze akurat. I have to get out of here. That's why I came. I want to help. You'd be executed too. Why would you want to help me? I told you my secret.
And you said you were my friend. But what kind of friend would I be if I left you to die here? So I'm getting you out of here. I don't want to hear any complaining. Why would you do this? I'm not sure I believe you. Jak? Nie, kurde, to nie w tym sensie, kurde. Why are you really doing this? I wasn't lying, Garrett. Well, there is another reason. A jedna! I want to go with you to the North Grove. You know I can't stay here. I'm leaving Castle Black, but I'd rather not go it alone. So if you're going north, I'm coming with you. No, chyba sytuacja nas przymusiła do tego, że będziemy się musieli udać poza mury, poza zamek. It's rusted a bit inside. I can try, but may not do any good. Can you see any other way? There's a loose stone. There's a loose stone over here. Can you see it? Yeah. It's not moving though. Keep trying. Let me see what I can do. No, ja mogę spróbować użyć tego czegoś, co podnieśliśmy z ziemi. Może podważyć jakoś zawias, coś, kurde. A tutaj próbujesz. What are you doing? Getting out of here. Za dużo dźwięków wydajesz? Ktoś to pewnie usłyszy. Dobra, góra. Prawo. I dół. No i? I can see it. It's coming loose. Kid, że to się uda. You pull, alright? To może nogą? Co ty na to? No nogą? O kurde, nie wierzę, że to się udało. No i świetnie. I hope no one heard that. Hey, can you fit through? I think. No, pchaj. Nie, no kurde. Ale dobra, udało się. Ja myślałem, że ugrzęzie tam po prostu przycięte drzwiami. To by było, kurde, głupie. Nie, wcale was nie widać. Wcale. Ale jednak Kotera bym słuchał. On jest lepszym złodziejem, czyli pewnie też lepiej się skrada. Garrett, czemu idziesz sam? No patrz, już ci goście wypatrzy. Dół, kurde! No, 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 kurde. Kotter się cofnął przytomnie. Dobra, czołgaj się, ale powolutku, powolutku i nie wychodź, póki gościu nie przejdzie. Okej, dobra, no i pięknie. No niczym Solid Snake. O, shit. O kurde, Kotter, nie strasz mnie w ten sposób. Musisz na butach sobie napisać Kotter, żebym wiedział po stopach, że to ty. No i inaczej trochę w topa. Oh shit. Aren't you two idiots lucky I'm not Frostfinger? Thought you were being sly, eh? I figured you'd draw something like this. Boy, I'm glad to see you. Didn't it? Oh, Finn. Am I glad to see you? I'm the sword in the darkness. Help me a fellow brother keep his head. You'll need this. Now, let's go. You're not coming with us, Finn. What are you on about? Frostfinger already thinks I'm helping you. What do you think he's gonna do when he hears you've run off with Potato Fucker over here? Potato Fucker! And I'm good in a fight, you know that. Yeah, good at starting them anyway. Kotter nie kręć nosem. Three's better than two. Dobra, bierzemy go ze sobą. You're not coming with us, Finn. Bierzemy go ze sobą. Having another ranger along couldn't hurt. Till he stabs you in the back. We'll talk later. Move! No, kurczę, nawet skłamał i to, że tak powiem, w tym dobrym sensie dla mnie, bo mówił, że widział wszystko i na moją korzyść. Całą sytuację na górze muru. A poza tym, kurczę, mam u niego dług, mimo wszystko próbował mnie uratować. Dobra, może pożałuję później tej decyzji, no ale w sumie... Trzech rangerów to faktycznie lepiej niż dwóch. No, zwłaszcza, że podobno mamy spotkać białych wędrowców. A właśnie, aha, czyli wziąłem gościa na pewną śmierć pewnie? No cóż... Mówiłem, że to nie była do końca dobra decyzja. There's no turning back now. Ale można poczekać, nie trzeba zawracać. We're breaking our vows. I've taken plenty of oaths. Broken plenty too. Oj, to źle akurat. Words don't mean shit.
there'll be a price on our heads. The Watch betrayed me. The vows I said here, I meant them. I was a brother. But the Night's Watch betrayed me. And that's on them. No dokładnie, ich wina. A to właściwie wina tego gościa z kiepskim fryzem z White Hilly. Then how fast can you run? Very fucking fast, I hope. Drzewo im wszystko powie. Pride and purpose. Duma i cel? Powód? Nie no, przynajmniej mój level wskoczy wyżej na PSN-ie dzięki tym trofeom. Oj, tak otwarcie? Tak po prostu otwarcie? Myślałem, że po to mamy dobrze wyszkolonych łuczników ze sobą, żeby ich na dystans jakoś rozwalić, nie wiem, po cichu. A nie tak po prostu dzień dobry, puk puk, 20 ludzi. Plus kaleka i kobieta. No ci oczywiście, że krzywo patrzą, no bo leżałem na ziemi zamiast... O kurde, ale w sumie oni głodni, przymierają. Przymierają głodem. Roderick! There you are. Lady Forrester! What's wrong, mother? It's Griff. He was arguing with the Maester and... things got out of hand. I'm coming. What do you mean to do? This could be our chance. He's right. We must hurry before things get violent. He's gone too far. He's gonna see what happens when you harm a member of my family. Choć ja i tak uważam, że Maester to jest właśnie zdrajca, ale czemu miałby Griff go bić? Skoro jest po jego stronie. They could be here in minutes. Get them ready to do damage. Make sure they're ready to do some damage. Sounds like a good time. Let's go. And Arthur. Listen for my signal. I'll strike my cane when I want you to enter. Aha, tylko tyle. Kurde, jak przypadkiem uderzysz laską o ziemię? No przecież przypominam, że potrzebujesz jej do poruszania się, więc dwa kroki to już dwa uderzenia laską w ziemię. Czyli co, dwa razy wejdą? Kurde. It's not safe. You should wait for your brother. I don't care if it isn't safe. Griff thinks I belong to him. I need to show him I don't. Dobrze. Together then. W takim wypadku razem. Co z tego, że odrzuciłaś moją propozycję wyjścia za mąż? No trudno, no dobra. Łatwo wybaczam. Ale patrzcie, no ludzie się cieszą, rozstępują się. O, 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 wiedzą, że coś się dzieje. No to może być moment przełomowy, ale coś mi się nie wydaje, że było fajnie. Koniec końców. Że to nie skończy się dobrze. Dobra, już dwa razy powinni wejść. Trzy, cztery, i tak dalej, i tak dalej. You let that bite fester. No, I tried. You'd have tried harder for a Forrester. O kurde, dobra. Trzeba to przerwać. I am the only lord who matters here. No już teraz wcale nie. Help me. Tell your dog to obey his new master. And while you're at it, Elaine. Oh, taler nerwiona. What are you doing with him? You're supposed to be marrying me. You? I'd rather marry a dead horse. You watch your bloody tongue, or I'll give you what I'm giving the Maester. Excuse me. What's going on here, Griff? He's disobedient, just like you. Kobieta z bara, ładnie. Before I brought you to heel, so now he's paying the price. Ała, co mam mu palec właśnie chyba? You're a piece of shit! A dobra, nie, ja jestem lordem, nie ty. You're not the lord here, Griff. And I'm tired of you pretending you are. You think I'm fucking pretending? No tak trochę. Ten Tajor. I think you need another lesson in humility. Just like your maester here. Then come at me, bro! Go ahead, come at me, Griff. My fucking pleasure. No i mam sztuczkę nową. You're dead, Roderick. Kaleka cię poskłada. I doubt that. Grab him! Don't just stand there. He is not the lord. Bam.
Dzień dobry. No już myślałem, że nie wejdą. Ho, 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 ale wejście mają dobre. Serio. No to się porobiło. Take their weapons. No można było pozabijać, ale starczy wziąć im bronię i tak będą totalnie rozbrojeni, bezbronni. Oj, koleś, nie chcesz zdropować tego? No to zginiesz. Proste. No i super. Nie jest taki głupi, na jakiego wygląda. No nie, to właśnie jest totalnie na odwrót. My father will go straight to Ruth Bolton. You flay and your sister and your own fucking family. Okay. Let go of me. Ostrzegałem cię, Griff. I did warn you, Griff. You gonna hurt me? Your friends won't be around forever, Roderick. And when they're gone, I will see that you pay for this. All of you. No, w papę raz można go strzelić. Z przyjemnością. Oj, za maszysty prawy sierpowy. Is that it? You think you can hurt me? Starczy. Is that it then? You're lucky I held back. You're lucky you didn't get worse. Fuck you, Roderick. No i co robimy z nimi teraz? Find the Whitehills to the cellars. No one gets in or out. Okej, dobra, nikogo nie zabiliśmy. Teraz ja mam kartę przetargową. Można dokonać wymiany Ryona za Griffa. I to by było mądre. Word cannot reach High Point. You must be sure of it. No ale mamy Kreta, nie wiadomo kogo. Kill the Ravens. All of them. To nie jest do końca mądre, matko. Honed and ready. Kolejne trofeum. Kurde, od cholery z tego wpada, naprawdę. Powinienem chyba już wyłączyć nawet powiadomienia. I swear I will. Fuck you and your queen. That's enough. So long as you're in my camp, you will obey my orders. And getting pissed drunk before a mission. Obey? You know what kind of shit-brained fool does that? One who wants to fucking die out there! Have you lost your damn mind? I am not some animal in a cage! What in the seven bloody hells are you talking about? I will not let about? You bark orders at me! I'm glad to see you two are getting along. Warms the heart. I'm not the one with the problem. It's him. She can't fight like this, Asher. You think I'm too drunk to fight? What the fuck what do you know? What are you gonna do? Run out there swinging a fucking... Still myślałem, że w jaja, ale tylko w bebech. You fucking bitch! Oh, there we go. Dobra, break it up. Hey, come on, Beska. Leave the poor let man alone. Let go of me before I break your fingers. Deal with your friend. She'll get us all you killed. You sound scared, Croft. This is bloody important. You afraid your mother will spank you? I will not let you two fuck or this up. Are you looking forward to it? Pogadam z nią. I'll talk to her. Good. If she can't hold it together, we're leaving without the both of you. You think your little thumbcock can take Marine all by itself? Well, ona faktycznie jest pijana. I'd never work with a bloody show like you Beska, anyway. What the hell is going on? You gonna lecture me too? Ej, kurde, Beska, no. Croft doesn't know shit about anything. Stop trying to hit me. Stop trying to hit me. Whatever your problem is with Croft, just let it go. Ona nie ma problemu z Croftem. Ona ma problem z Marine. You give two shits about what Croft has to say? Oj, prawie kimurę je założyłeś. Your fucking uncle is the only reason I'm even here. He told your little dragon queen I would go into Marine with you. Just talk to me. Just talk to me, Beska. We're done talking. Kurde, tak się rzuca po pijaku na przyjaciół. Ale nie trafia przynajmniej. O kurde, ale parę w łapach to ma. Oh, if this was a real fight, you'd be dead. Refuse, oczywiście. Nie, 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 nie. Nie, z przyjaciół mi się nie bije. Po prostu. Póki co piękne uniki. O kurde. Ej, myślałem, że to ty ją rzucisz. No, miecz?
Why so afraid? What are you so afraid of? I was a slave! Here, in this fucking city! Czy to jest jedyny powód, dla którego nie chcesz wrócić? Teraz idziesz oswobodzić innych niewolników, powinnaś się cieszyć! Być podpalona tym, że możesz uwolnić innych, tak samo jak ktoś kiedyś uwolnił ciebie. No chyba, że sama uciekłaś, albo coś w tym stylu, no ale kurde, no pomóc innym niewolnikom? Empatii trochę! When my master tired of watching me kill animals for sport, he started. He started sending other children. Aha, nie, że myślałem, że coś gorszego. I butchered every one of them. A nie, sorry, to jest gorsze od gwałtu? Wybacz. After a while, I thought the fear was gone. I thought I was used to it. You had no choice. Used to something like that. But you had no choice. I did. I decided my life was worth saving, but theirs were not. No, instynkt przetrwania, każdy to ma. We used to play five stones in the alley when we couldn't sleep. When I saw him next, he was in that pit with me. Nie pij już więcej. Tak wylałaś wszystko. I saw the fear in his eyes. That same fear I felt my first time, and I realized it hadn't left me. I still wanted to live. I wanted it so badly. No, że zabiłaś go. Mimo wszystko, no kurde, musiałaś, no, Beszka. My master watched as I did it, smiling. I could have killed him for that fucking I'm smile. I'm sorry, Beszka. I'm so sorry, Beszka. I don't want your pity. I bought my freedom a long time ago, but I have always hated this place. Hated him. To może go spotkamy. Zoraza. Because of that man. Hej, hej, hej. Marine is a city. Spójrz na to jako na okazję do zemsty. Jeżeli on tam dalej jest. Don't worry about me. I won't let you down. I know you won't. I know you won't. Pomimo to, że chciałaś mi przed chwilą posiekać mieczem, to... no. Jesteśmy przyjaciółmi przecież, nie? No dobra, kochani, ale ten odcinek pora już skończyć. Koronacja Tommena w kolejnym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdro, cześć, hej! Why not?